Kako na 8.3 yan. May first sterling pa yan. Panther. Wala nang skill yung nauna dyan. Wala na skill yung Panther Sige, dyan ha. sige. Huli yung Panther. Spawn nyo. Wait lang, naka-ano ko. Patay yung Panther muna. Ito. Patay niyan. Kagi. Ang ina mo. 30 Mata na ako, Mark. Ready purge. Naka-minus. Okay, ready. Purge. Okay na. Teka pa rin tayo. Nice one. Sa chick-chin. Okay na. Light lang. Yung 30M, okay na. Uy, naka-point for yun. Oo, nakuha ko yung happy. Nice one. Ako na, 17 yung pala. Grabe. Ganda. Okay na. Ano, 27M sa akin 27M. Okay na.